Ayan, nagbalik. Kinabahan na pati ako ay. Kala ko laptop na silang gagamiton ta. So, good evening po Giraray. Maray na banggi. Yan. So, ngunyan po, ihe po ano yung sa topic. Yan. Kasalan asin kabanalan. Yan. Yan na kita sa episode 2. Kansa to yung paghurup-hurup sa panahon nin Kwaresma. Yung. Kasalan asin kabanalan. Sa kasalan, kita tinubos ni Kristo. Sa kabanalan niya kita dinara para magkaigwanin buhay na daing kasagkuran. Ngunyan, magayon na haputon ta bago kita magpuon kan sa tuyang tok. Magpuon ako bago ako magpuon kan sa kuyang tok. Ngunyan na banggi. Haputon taan sa dirita kung saan kita naglalakaw. No? Tama daw andala na sa imong nilalakawan. Hapot na daw paan sa imong kataid. Kung tamaan sa iyang dalan nilalakawan. Haputon ang sa diri. Tama daw andalan na sa kuyang nilalakawan. Tatibaad sala na kita sa nilalakawan. No kan nahili nyo? Paglalang. No? Ang Diyos naglalang. No? Nilalang ang gabos. Aram naman nito yan, no? Sa Genesis, mababasa tayan sa Genesis. Nahilin ng Diyos, marahay, kan ginibo niya ang, ang banggi asin liwanag, ang aldaw asin banggi, dagat, mga bayong, no, mga puno, no, ang saldang, ang bulan, ang bituon, no, mga isura, mga fish, mga sira, yan, mga sira sa dagat. Asin gabus yan, marahay, sabi ka Diyos. Mababasa niya to yan sa Genesis chapter 1, poon verse 1 hanggang verse 25. No, balikan na lang po nindo yan. Nahiling ng Diyos, marahay. Asin iniman, kanikaanom, nilalang ng Diyos ang tao. Anong sabi kan Diyos duman? Mababasa tayo sa Genesis chapter 1, verse 31. Nahiling ng Diyos, ang gabos na ginibo niya, uya, aba na ang rahay. Kang ang tao nilalang ng Diyos, ang sabi niya, uya, aba ng rahay. No? Very good. It was very good. Marahay. Kaya, ibig sabihin, gabos nilalang kan Diyos, gabos, marahay. Lalo na ang tao. No? Lalo na ang tao. So, gabos na tao, marahay. Sabihin daw ang kataid, marahay ka. Sige daw. Sabihin po nindo ang kataid, marahay ka. Yan. Good ka. Alagad, minsan may nadadawag kita, abang raot man niya kang tao na yan. Kung ang gabos na tao, nilalang ng Diyos, marahay. Ano ang nakaparaot sa tao? Very good. Kasalan. No? Kasalan. Iyo yan ang duwang permitang dinidesisyonan sa buhay araal daw, oras-oras, minuto. Kasalan, karahayan. No? Kasalan o kabanalan. No? Yan permi bagang araal daw tang ginigibo, dinidesisyonan, minuto, magiabaw ko ning kasalan o magibo ning karahayan. Permi lang digdi sa karahayan o mapadara ako sa pagkakasala. Yan. Yan ang kinakban. Yan iero kan tangon yan. No, diyan kita ngunyan nabubuhay sa panahon ngunyan. Karatan o karahayan. Kitang mapili. Karatan o karahayan. Dahil pwedeng may lang kitang pakinabang, mayong pakialam. Karatan o karahayan. Kasalan o kabanalan. Kasalan o kabanalan. Bakong kadiliman laban sa kasamaan. Bakong kadiliman laban sa kasamaan. No, di pwede yan. Kundi, permi kitang mapili. Kasalan o kabanalan. Karahayan o karatan. Tapag yan ang dumatig pipili ta, ang perming
ang choices sa buhay ta perminasan na yan, parehas na, kadiliman o kasamaan, mayaning karahayan, diyan na kita talaga mahulog sa daing kasagkuran na kagadanan sa impyerno, no? Sa impyerno. So, kaya to daw ining labanan. Ha? Kaya to daw magpilion permi ang karahayan, no? Ang kabanalan, no? Kaya to daw. Iyo kaya bagan permi aral daw permi kitang sinusugutan. Sinusugutan kang demonyo, no? Asin ang sugot pati kang demonyo kung saan kita maluluya. Kung saan kita o kaya kung saan kita nagpipili magpakabanal. Kaya baga pag nagsisimba, abang tungka. Nagtuturong ka. Haloy-haloy man kang homily ni kang padi na yan. Nagtuturong ka na, di nakatsaga. Tentasyon yan. Ano tentasyon? Ito nagtutok doon padi nin karahayan. Nagtutok doon pag sa Diyos. Alagad kita, tinitintaran na magturog. Dahil magdangog. Ano pa? Libakun an padi. Ano? Si Jesus nga ni, no, sinugutan kang demonyo. Yung bagan sa binasa kang last Sunday, no? Sinugutan kang demonyo. Asin, dyan ta mahihiling ang realidad kang demonyo. Tentasyon. Asin kasalan. Ha? Demonyo, tentasyon, asin kasalan. Ang demonyo, iyo ang nagtitintar sa to. Ang demonyo. Asin ang demonyo para matintaran kita nagdagamit ng mga bagay, mga pangyayari, mga tao, mga idea, no? Mga pag-iisip, no? Asin pag nadara kita, diyan na kita nahulog sa kasalan, no? Kasalan. Kaya pag mayo sa tuya ang demonyo, mayo ang tentasyon. Kung dahil kita natitintaran, asin dahil kita magpadara sa tentasyon, dahil kita magkakasala. Kaya, dapat kita yaon permis sa estado nin grasya. Yaon dapat permis sa tuan, mahal na Diyos. Kaya makatakot kung kita nabubuhay na perming kaibahan an demonyo. Bako an mahal na Diyos. Ibig sabihin, permi na lang kita nagigibuning mga maraot. No. Si Jesus pinagsugutan kang demonyo. No, si Jesus pinagsugutan kang demonyo. Realidad kang demonyo. Pero siya nagadan dahil sa mga kasalan, tanganing madara niya kita sa Diyos. So Jesus, kang sinugutan kang demonyo, pinahiling niya na siya tao man talaga. Ano? Tigtitintaran, may kaluyahan. Alagad, dahil siya nagadanin huli sa iyang kasalan, tadi nga siya nagpadara sa tentasyon. Ano? Di man siya nagpadara sa tentasyon. Alagad siya nagadan para sa satuyang mga kasalan. Bako sa diri niyang kasalan. Para iligtas kita. Asin madara niya kita sa Diyos. Ninhuli ta kita makasalanon. Takaipuan niya kitang iligtas sa kasalan. No? Ang endot niya itong mga magurang, pinaluwas sinda sa tatamnan nin Eden. No? Ning Eden. No? Tas sinda nagkasala. Dahil nagsunod sa mahal na Diyos. Ginibusin dang marahay. Dahil sinda nagsunod sa mahal na Diyos. At sinda nahulog sa pagkakasala. No? Nahulog sa pagkala. Pinaluwas. Pinalayas. No? Ang enot niya itong mga magurang, iyo ang nagdara sa to. O nagtao sa to. Kan original na kasalan. Kaya ang tao, ang natura kan tao, nahulog sa pagkakasala. No, nahulog sa pagkakasala. Alagad si Jesus nagdara sa to sa buhay na daing kasagkuran. O kung si Eva at tapos si Adan kung magkasala, dinara sa to ang kagadanan. Alagad si Jesus nagdara sa to sa buhay na daing kasagkuran. Ninuhulit ang kasalan ang madara sa to sa daing kasagkuran na kagadanan. Kaya sa nindo gusto pares yan daing kasagkuran. Buhay na daing kasagkuran o kasagkuran na kagadanan. Yan kita pinmikayan mapili. Kita pinmikayan ang mapili. Niligtas na kita ni Kristo. Ano?
Yaw na, ang buhay na din kasagkuran. Igwi kita ning freedom para piliun yan. Buhay na din kasagkuran na kagadanan. Yan, kasalan. Arkin Pag kita nagkakasala, nawawara ang buhay na din kasagkuran. Kundi kita madadara, mahulog sa kagadanan na daing kasagkuran. O sa inindo gusto, siyempre, sa buhay na daing kasagkuran. Alagad ang hapot, pag magadan daw kita ngunyan, magadan ka ngunyan, yaon ka daw sa buhay na daing kasagkuran, ha? Hapot daw ang sadiri nindo. Ala ka mo, ala kita, bad pag nagadan kita ngunyan. Mayo sa to ang buhay na daing kasagkuran. Ninhuli ta, igwa kitang mga kasalan. Ano? Mga kasalan. Ano yung mga kasalan na ni? No? Yan. Original na kasalan. Ini, kan si Kristo magadan, magsakit, magadan na sin mabuhay liwat, no? Pag kita binubunyagan, iyon na yan ang naguguno ta. Napapatawad ang original na kasalan na namanan niya to sa satuyang enot ng mga magurang. O yan ang definition kang original na kasalan. Kasalan na namanan niya to sa enot niya tong mga magurang. O pag kita binunyagan, napatawad na yan. Ano napatawad na yan? Alagad, ano ta nagkukumpisal? Kung napatawad na pala yan, ano ta nagkukumpisal kita? Ano ta padagos kitang sinasabihan kan mahal na Diyos na padagos na magbakli, magagadin tawad sa kagurangnanan. Ninhuli na yan sa aktual na kasalan. Aktual na kasalan. Kasalan na kita mismo ang nagigibo. Kita mismo ang nagigibo. Kung ang original na kasalan, ang nagkasala, ang enot niya itong mga magurang, ining aktual na kasalan, ako mismo, ika mismo, kita mismo, personal na ginigibo, no? Personal na ginigibo. Kita mismo kaya ni aktual, no? Asin ining aktual na kasalan, no? Igwa pa nin duwang klase na kasalan. Duwang klase ning kasalan na aktual. Ano yan? Sin of commission. Commission and sin of omission. No? Commission na kasalan, asin omission na kasalan. Pag sinabing sin of commission, paggibunin maraot, yan sa mga ginigibutang maraot, kaya kita nagkakasala. No? Paghambog, pagmuda, ginigibuta ng mga mararaot dahil dapat gibuhon. Suway sa kabutan kan mahal na Diyos. Suway sa tugon kan mahal na Diyos. Asin ini man, sin of omission, dai paggibunin mga marahay. Dahil pag-ibunin mga marahay. No? Kasalan, actually, kitang mga tao, dahil tayo nahihiling, pero dyan kita halos nahulog sa kasalan na yan. No? Sin of omission. Dahil pag-ibunin marahay. Dahil pag-ibukan dapat niya itong gibuhon bilang mga tao, bilang mga paratubod, no? Kay Kristo. No? Bilang mga namamanuwaan. Asin dyan ta may intindihan, dyan ta masasabutan, kung tano ang simbahan, tano ang simbahan, padagos na nagtutukdo sa banwaan, no, sa mga tama, mga moral na obligasyon, tayo yan, dahil dapat pabayaan ta. Pag yan pinabayaan, dyan kita nahulog sa sin of omission, no, omission na kasalan. Kaya dyan ta may hiling, no, kang AJK, yung EJK, no, kan nagpapagadan dahil sa war on drugs, ang simbahan dahil nagpupundo, no, ipaglaban ang human dignity, human right. Lagad kita minsan kaya, porque dahil kita ang nakakamati, dahil kita ang nakakaranas, mayo kitang pakialam. No, mayo kitang pakialam. Alagad kitang moral na obligasyon kayan. As in, pag di tayo ginibo, dahil tayo ginibo, diyan kita nahulog. Sin of omission. Halimbawa, may nahiling kitang nangaipuan ng tabang. No. Namamalimos, igwaman lang kita kakatao, lagat day kita nagtao.
No. Dahil kita nagibunin, marahay sa kapwa. Igwang taong nadismayo ngaya, pinabayaan ta lang. Sin of omission. Igwang taong napapaha, dahil ita pinainom. Sin of omission. Yan, tandaan ta yan. Anta, diyan kita nahuhulog kaparate. No? Taining, sin of commission, aram ta kaya, nakukontrol ta, di ako maambog. No? Iyon, pirmi ang, diyan kita aware maray, diyan pirmi kitang may pagkaaram. Alaga dining, sin of omission, minsan nalilingawan tayo ni, ano po, sin of omission. Yan. Diyan kita nahulog. Mayon na kitang pakialam sa vote buying. Ano? Vote buying. Kaya bagang simbahan padagos na nagkakigwaning voters education. No? Voters education. Ta moral responsibility and moral obligation. Tukdoan ang tao na magboto susog sa saindang tamang konsensya. No? Alagad kita na ihiling ta nang nagbabarakalan dyan ng boto. No? May kitang pakialam. Sin of omission. No? Mayong pakialam. Oops. Yan. Minsan nahihiling ta na tinatago ang vote buying sa ano nga pod kayan? Ano nga nga pod kayan? So, pag may mga tinataw ang DSWD, may Bicol, ano nga pod kayan? May bakong relief, ayuda. Ayuda. Minsan kaya, tinatago na ang vote buying sa tataramon na ayuda. Ang ayuda, bakong maraot, no? Kaipuhan yan ng kang tao. Tabang yan sa tao. Asin yan, tinatokang DSW, digdi sa Pilipinas. Alagad, kung igwa ng politiko na nagagamit ka iyan, vote buying na yan. Lalo na kung madali ng eleksyon. Ano? Ayuda. Alagad kita, aram ta na, aware kitang iyo yan nangyayari. Mayo kitang pakialam. Takot kita. Ano? Takot kita. No? Kaya padagos, kaya nasasanay, digdi sa Pilipinas, paulit-ulit gusto kong pagbabago, no? Naglalaam ako ng magayon na Pilipinas, pero mayo kitang pakialam kaya dahi man nababago. No, dahi nababago. Kita na mga yaon digdi, may pagkaaram kayan, pwedeng magtukdo, tapos iba, siguro nalilingawan, kaya dahi talaga aram. Alagad kita mismo, dahi man nagtutukdo, mayong pakialam. Yan. Sin o omission. Alagad, igwa paning duwang gabat nin kasaalan. No? Duwang gabat nin kasaalan. No? Duwang gabat nin kasaalan. Gravity kan kasaalan. No? Ta igwa bagang mga kasaalan na magagabat, igwa man kasaalan na bako man masyadong magabat. Ano? Yan. Nainapod niya tong mortal na kasaalan o mortal sin. Aram naman nito yun, nalilingaw lang ka mo. Asin, binyal na kasaalan o venial sin. Ano ang mortal na kasaalan? Da ipaggibonin tama or paggibonin bagay na kontra sa kabutan kan Diyos na aramta na ini asin nagtutugot kita na mahimuta ini. No? Mga kasaalan na aramta na alagad nagtutugot pa kita. Nagibuhon ta ini. Iyan ang mortal na kasaalan. Asin ang binyal na kasaalan, da ipagguyod sa kabutan kan Diyos na bakong gayo na mahalaga o importanteng bagay. Ano? Matao kong example at yan. Ini, ano yan? Mortal sin o venial sin? Ha? Mortal sin o venial sin? Ano sa hiling nindo? Siya nagsasabing mortal sin. Mortal na kasaalan. Aram ko taabo ka mo magtaraas. Tas siguro naka-receive ka mo. No? Amo nindong ako, nayaon ka mo sa mortal na kasaalan ngunyan. Ano? Siya nagsasabing venial sin. Nagsasabi pa sana ako dapat nagpartisipar kita. Kaya kaya nangyari sa kinaban sa Pilipinas, di naggigirirom,
mayong pakialam ang mga tao na dapat nakikialam. Ano po? Yan. So para maaramat akong yan, mortal na kasalan or venial, mato ako sa Indoning, tulong kondisyones. Tulong kondisyones, no? Na masasabi ta ang kasalan, mortal. No? Igwang three conditions, no? Para masabi ta ang sarong kasalan, mortal sin. Ano yan? Magabat na bagay, no? Grave matter. Bagay na bakong uyon sa kabutan kan Diyos na may epektong dakula sa sadiri, sa kapwa o sa komunidad. Ano nga ni? Bagay na bakong uyon sa kabutan kan Diyos na may epektong dakula sa sadiri, sa kapwa o sa komunidad. Ngunyan, ang bawa, ako nag-ikit nin piso. Ano yan? Bagay, magabat na bagay o bako? Nag-ikit ako nin piso sa magurang ko. Ano yan? Bako man bagang magabat, kaya pwedeng bako yan magabat na bagay. So, pag mayo dyan sa tulo na yan, bawa ini, pag-ikit ng piso, bako man siyang magabat, bulanos na pagkaaram. Pag sinabi bulanos sa pagkaaram, may pagkasabot na ini dapat gibuhon. Ninhulita ini ang dapat, o dai dapat ini gibuhon. Ninhulita ini sala. Pag sinabi man tuyong pag-uyon, pagtugot o paggibukan bagay na maraot, susog sa sadiring kabutan. Da ipinirit. Yan, mabalik kita. Nag-ikita ko nin piso. Ano siya? Magabat na bagay, iyo o dae. Hilingon ta, ano makaka-epekto ni sa sadiri ko ang piso na inikit ko? Sa kapwa, sa magurang ko, sa komunidad. Kaya ba ko siyang magabat na bagay? Vote buying. Ngayon nagtaos sa imong kandidato. Nagtaos sa imong kandidato. Ano yan? Magabat na bagay? May epekto sa imo. Iyo. Mabuto ka sa iya. Mabuto ka sa iya. Sa kapwa, iyo. No, sa kapwa. Halimbawa, itong nagpabakalin boto, bako man maninigo. As in, pag nanggana ito, ang masapo ang komunidad. No? Kaya yan. Sa komunidad, may epekto na sa komunidad. Kaya magabat siyang kasalan. As in, kung inako, aram mo ng sala, may pagkaaram ka, sala to. Alagad di ka pinirit, inako mo, sa sadiri mong buot, yan. Nahulog ka sa mortal na kasalan. Yan. Alagad, hindi man ito tinawan ka ng kandidato. Pero mayo man nakapangaran. Kala mo tabang lang. Sabihin to ng siring kaya, no? Tinawan ka bigla naglalakaw ka. Tinawan ka lang. O kaya ang akit tinawan. Mayo man pag-aaram na ito, tinawan ka katong kandidato, tanging magbuto ka sa iya. Medyo day aram. Kaya mayo siyang bulanos na pagkaaram. Pag mayo dyan, venial na kasalan yan. No? Venial na kasalan. For example, ito, vote buying, tinawan ka ng kwarta, no, para iboto mo siya. Tapos, aram mo na sala to. Then, habo mong akoon, pero tinakot ka. No? Bakong uyon sa imong sadiri. Kaya, venial sin. Pinirit ka lang, no? Pinirit ka, tinakot ka, tinutukan ka ngayon. Pag di mo ngayon inako, harog ka yan. May mga pagbabanta na nangyayari. Venial sin. Yan. Kaya ini, depende yan sa Indo. Kung naako nindo, naaram dong sala, tapos di ka mo pinirit, mortal sin. Pero pag, for example bako man niya ni sa mayo kang pagkaaram, non? Pero may nagtao sa Indo bigla, venial sin yan. Venial sin. Ini, yan? Yan? Mortal sin o venial sin?
Ah, sino nagsabing mortal sin? Oh, abo na naman ka magsalita. Sige, mag-ano no chirismisan. Baka na nahulog na kamo sa mortal sin. Ano nga niso? Ano nga niso? Kondisyones kang mortal sin? Tandaan ta lang yan para maaraman ta kung ansa to yung kasailan, mortal o binyal. No, pag sinabing mortal, magabat na kasailan. Pag sinabing binyal, bako gayong magabat na kasailan. Ang mortal sin, dapat kayan ikumpisal. Ano? Dapat yan ikumpisal. No? Ang venial sin, leading yan, no? Nagdadara yan sa magabat na kasailan. Pero yan, napapatawa yan kan mahal na Diyos pag kita baga nagsisimba itong nagkukumpisal ako sa Diyos amang makakamhan. Asin sindo mga tugang na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sa kapabayaan, sin omission. No, kapabayaan. No. Sala ako dyan. Asin sa pagibonin mga mararahay, mga charitable works, no, mga mararahay. Gibong pagkamuot, no. Kaya yan, chismisan. Kung may sarong tao ka mong pagchichismisan, di man makakadanyar sa bilog na banwaan, bako man yan, magabat, no? Minsan, sa naman, siguro, surubahan, di taman kaya aram kaya, di kita pwede maghusga kang tigchichismisan. Kaya, kamo dapat ang nakakaaram kayo. Pag nagchirismisan man kamo, ano yan? Mortal sin, venial sin, yan. Alagad kung maka-apekto na sa dakol, sa sadiri mo, sa kapwa, yan, mortal sin na bagay yan. For example, yan, pag fake news sa Facebook, fake news sa Facebook, yan, mga fake news bagay sa Facebook. Aram mo ng sala, di mo kaya tig-aram na yan palang kung saan yan hali, post ka sa ng post man, share ka sa ng share, like ka sa ng like. Mortal san o venial, nasa sa indo yan, kung may pagkaaram ka mo. Yan. Pag nahiling na yan, share, like, mas-spread na kita ng fake news. Iyon na yan ang chismisan ngunyan sa panahon, no? Sa social media na nag-iikot ang chismisan, no? Nang raraot sa kapwa, no? Maling impormasyon para magsunod ang iba, para mapatubod ang iba. No, iyo yan. Yan ang mga kasalanan. Alagad, igwa pa kitang mga kasalan, no? Kasalan, 7 kasalan, mga nangungurog na kasalan na ginigikanan o tigigikanan kan mga ibang mga kasalan na inaapod niya itong 7 mga nangungurog na kasalan. Sa English, 7 deadly sin or cardinal sin, no? Digdihali ang ibang mga kasalan. No, pag di ito naiiwasan, no? Pagpaabaw-abaw, pride. Pagkamaimot, greed. Pagkamaurihon, envy. Pagkamaangguton, wrath. Pagkaurag, lust. Pagkapaslo, gluttony. Pagkahugak, sloth. No? Iyo yan. Sayin kita dyan, Apo to daw sa dira, mapagpaabaw-abaw, maimot ka, maurihon, angguton, no? Maurag. Baka, pag sabi maurag at yan, i-explain ko yan, ha? Baka ibang tig-isip niya sa maurag, ha? Paslo, o maugak. Yan, baka, yaw na ka mo dyan, igwa ka mo kayan, yaw niyan sa buhay ta. Ano ang pagpaabaw-abaw o mapinaabaw-abaw, no? Iyan super, ako sana ang may kaya, ako lang ang matibay, ako lang ang tama, permi. Perming may rason, pag tinutuyaw, perming may justification, iyo bagay yan, tama siya, permi. Dayong anong apod kayan? Dayong masulod ang nguso, perming may rason,
No, yan, pride yan, ma-pride. Tigko-correct mo man lang, tasala ang ginibo niya, perming may rason. Perming may rason. Abong magpatuyaw. Bako man yan pagmamalaki bako man yan pagmamalaki ang pride. Pag nagmamalaki kaya kita, baga na, ano man lang kita, tig-appreciate ta lang ang kakayahan ta, no, ako ngayon, totoo magkanta, no, namumuta lang sa dirita, no, proud lang kita sa dirita, yan, pagmamalaki. Pero ang pagpaabaw-abaw, iba yan, So, ika na lang ang gabos, nasa sentro na sa imo, ika nang matibay, ako na lang ang pwede, na maging leader, maging presidente, o ano pa man. No, ako lang ang matibay. Tama permi, kamusala. Yan ang pagpaabaw-abaw. Pag date yan na rayuan, diyan na kita mahulog sa kasalan na pride. No? Pride. Pagpaabaw-abaw. Next, pagkamaimot, sako gabos. Maka nang tinatada sa iba. Sa imo na gabos, kinukaagabos, no? Bado, ano pa, lugar, no? Kaya ang iba, gabos na titulo kang daga, kinukuha na, hasta sa magdara na yan maglid na yan sa ibang kasaalan. Magadan ka na para lang makuha ang sarong daga. Ay, bagay nangyari ngunyan, no? Parang makuha. Ang harong, mga pamana sa mga magurang, no? Imbis na hiras-hirason ka mga magturugang, kan mga aki, dai, kukaan mo gabos. Porque ikaan, igwa, o may kayang, kuanon yan. Kinukuha mo ng gabos. Sako gabos. No? Fame, no? Pagmamayari, gabos. No? Bakong suka ano lang ang kaipuhan. No? Bakong ano lang ang kaipuhan. Pagkamaurihon. Pagkamaurihon sa bagay, sa poder, sa estado, o pagkatao. No? Bako lang yan. So, nag-a-appreciate ka kung ano igwa ang iba. Ay, igwa kang, maray ka pa man niya, igwang arog ka yan. Maray ka pa man niya, igwang arog. Yan, nag-a-appreciate lang kita, kaya tigtataram ta sa inda. Pero ining pagkamaurihon, dapat nga igwa man ako kayan, ano nga ika lang ang igwa, dapat nga susug man ako kayan, dapat nga arog man ako kayan, ayun na yan. Pagkamaurihon. Iba man so paghanga. No, yun yan, paghanga lang. No? Patibayin ka ngaya magkanta, patibayin ka ngaya magbayli, uy, medyo nga igwa kang kaya. Kung dapat nga igwa man ako kayan, may kaya man dapat nga kami. Anggut ka na sa magurang mo. Tanong nga kita tius. Nadadara na yun sa araw kayo ng mga kasalan. Tapos sa aki mo man, ito nga yung kaklase mo, first honor, ano nga tabako ka, dapat nga ikaman. Araw kayo yan. Pagkamaurihon. Sunod, pagkamaangguton. No? Perming nagkukurahaw. Diit, araw kayo yan. Ano nga ta, sa mga aki bagano, sa mga aki nindo minsan, siguro minsan aragman kita kayan, ano nga ta, nag-anog ka na naman kayan? No. Perming pakurahaw, mainitan payo, diit, tuyaw digdi, tuyaw duman, baka naulog ka na sa pagkamaangguton, no? Pagkamaangguton, wrath, no? Wrath. No, baka iyaon na kita dyan. Bako man lang bako yan so naninindugan lang. Pagkamangguton baka yan so naninindugan na tinutukuan mo lang siya ng tama, kaya minsan naaanggot kita. Naaanggot kita. Iba man so naaanggot lang sa pagkamaangguton. Mayo man rason, mainit na tulos ang payo mo. Nahiling mo lang so sarong taong naglalakaw, nakasabatan mo, anggot ka na tulos, damay ang gabos. Yan, rat na yan, baadyaw na kita dyan. Yan, pagkaurag. Ang pagkaurag, bako lang siya about sexual pleasure or whatever, no? Kundi sa kaugmahan, sa hawak,
bisyo, no, disco digdi, party-party duman, no, mga pleasurable things, no, na nasasatisfied ang satuyang hawak, no, kaugmahan. Bako man lang yan sa paglibang, ha? Bako man yan sa paglibang. Naglilibang lang minsan. Bako man ibig sabihin na porke nagdisco ka, yaon ka na sa pagkaurag, no? Pagkaurag, bako man na. Or sa lust, sa English, lust, ha? Porke nagdisco ka, yaon ka na sa lust, bako man. Naglibang ka man lang. Kundi iniso, nasas hanggang sa ma-satisfied ang sa imong kaugmahan, sa imong kagustuhan kan sa imong hawak. No, permi na lang nagdidisco, no, na daiman kaipuhan, no, daiman kaipuhan. Mayong rason pagkaurag. Asin iyon na to, kabali na to. So, sexual pleasure, no, sexual pleasure. Lust. Yan. Sunod, pagkapaslo. Pagkapaslo. Yan. Pako lang ni sa kakanon, kundi sa inumon, sa alak, no? Bis mag-inom moderate lang, perming pagkatapos mag-inom, lapa-lapa. No? Yan. Busog ka na, sige pang kakan. No? Minsan baga nahihiling to sa YouTube baga o sa mga video, nagdadalan kita kung kamo nakadalan na, no? Ito mga nagmumukbang. So, pagkakakan ka yan, pagkatapos ka yan, susulduton ang alahunan para so ka din magkakangiraray. Yan. Gluttony yan. Pagkapaslo. No, busog ka na, sige pang kakan, pagkasuka mo, balik kiraray. Burat ka na, nagsuka ka na, pagkasuka mo, balik kiraray sa inomon. Yan, ha? Gluttony, pagkapaslo. Bako yan sa, so pag-appreciate lang kang niluto. No? Kita baga pag nasisiraman, minsan napapadakol ang kakanta. Na-appreciate so, kasiran. Pero kung busog na kita, dahil pa kita nagpundo, ay kapasluan na yan. Ano? Yan. Baka nahulog na kita sa pagkakasala na gluttony. No? Gluttony. Sunod, pagkahugak. No? Pagkahugak. Yan. Pagkahugak sa paggibo, hugak sa pag-isip, asin sa spiritual na buhay. O bako yan. So, di ko yan nagibot, tapagal ako. Normal yan. Napapagal talaga kita. Kaya minsan, may mga bagay kitang dahil nagigibo. Pero, kung dahil man kita pagal, pwede taman sa nang gibuhon, may oras, no? Kaya tang gibuhon, alaga dita ginibot, hugak. Ano yan? Kahugakan. No? Kahugakan. Slot. No? Kahugakan. Pati pag-isip, hinugakan ka na. Sa iba ko na lang yan paisip. No? Pag may mga gigibuhon. Kaya, matype ka na ning chat GPT. Ano? Ma-chat GPT ka na lang kasi magparaisip kita. Ma-chat GPT ka na lang. Ano yan? Kahugakan. Pwede man sana mag-isip. Kaya man sana mag-isip. Di nag-iisip. Yan. Sa spiritual. Armando yan. Hugak magpangadji. Ano? Hugak mag-attend ng prayer meeting. Mayo man ginigibong iba. Ubaad nirarason lang. Ha? Minsan kaya dakulon kitang rason. Be stronger than your excuses. Ha? Be stronger than your excuses. Na minsan, mga rason talang yan, na daiman talaga rason. No? Ginigibo talang rason. Para kita ma-excuse. Ano? Yan. Pagkahugak. Nahulog na kita sa slot. Yan. Nakapira na kita. 7 na. Ano? Tapos na. Tapos na kita. Yan. Kaya, magayon na haputon, ngunyan, pagkatapos itong maaraman, sudo ang klase ng kasalan, actual as in, original sin, then actual sin, as in maaraman ito na so, sin of omission, sin of commission, then so, mortal sin, venial sin, then ining mga 7, no, 7 deadly sin, nangungurog na kasalan, magayon na haputon ang sadirita.
yaon daw sa imo ngunyan, yaon daw sa kuya ngunyan. An buhay na daing kasagkuran. Ha? Kan tigpresent ko sa inyo itong mga kasalan, may mga nakumitar ka mo ngunyan, ito, sa panahon ngunyan, kung igwa, kung yaon ka mo sa mortal sin, suduang padi, duman sa likod. Ano po? Alagad, kung siguro dahil mamasimbag-simbag ngunyan, no? Alagad, an kagurang nan, dahil kita pinapabayaan. Pero may itinatao sa tuya. Kan sa adan nga ni asin sa iba magkasala, dahil niya pinabayaan ang Jerusalem o ang piniling banwaan. An Israel, bayaan Israel, ang piniling banwaan kan Diyos. Dahil niya pinabayaan ang tao. Dahil niya kita pinabayaan. May pinadarang mga propeta, no? Propeta. Para iyo ang magtukdo sa tuya sa tamang dalan. Magtukdo kan tama. Magtukdo kan kabutan kan mahal na Diyos. Asin, pinadara niya ang sa iyang bugtong na aki, no? Ang sa iyang bugtong ng aki, nagsakit, nagadan, asin nabuhay liwat. Para kita makabalik sa iya, asin magkaigwanin buhay na daing kasagkuran. Kan kita binunyagan, napatawad na ang sa tuya ang orihinal na kasalan. Alagad, aram kan mahal na Diyos na ninhuli sa tuyang kaluyahan bilang tao, mahulog kita sa pagkakasala. Kaya, di niya kita tinutok. Kaya igwa siyang mga pinapadara. Igwa siyang mga tinataong mga grasya, mga bertud, mga virtues, para makontra ang mga kasalan. Kaya ining 7 cardinal virtues, ining 7 nangungurog na kasalan, igwang pangkontra kayan. May pagkontra kita kayan, na dapat igwa kita. Ang labang saro sa tuya, dapat igwa ka ining mga bertud na ni, mga virtues na ni. Yan? Yan. Pagpakumbaba, humility. Yan. Pagkamatinao, charity. Pagkamatinios, patience. Pagkamabuot, kindness. Pagkamabini, chastity. Pagkamaimbod, temperance. Pagkamaegos, diligence. Yan. Yung bagay yan. Yan tinao sa tuya kan kagurangnan. May mga virtues na yaon dyan na dapat yaon sa satuya. Yaon sa satuya. Padanayon niya to sa satuya. Dahil madaog ka itong mga 7 nangungurog na kasalan na darakan mga demonyo, kan mga tentasyon. Yan. So, sa pagpaabaw-abaw, pagkontra kayan, pagpakumbaba, no? Aram nin kung ano ang pagpakumbaba, no? Pagpakumbaba. Pag-ako kan sa imo mga kakundian, no? Kan sa tuyang mga kaluyahan, no? Pakumpirmi kita ang marahay, kita pirmi ang tama, no? Pag-ako kan mga siring kaiyan. Pagkamaimot, pagkamatinao. Kung igwa man lang kitang ikakatao, magtao. Bakong puros pakabig, no? Puros pakabig. Sako yan. Pagka maurihon, no? Pagka matinios, no? Kung ano igwa ka lang, naugma ka na kayan. Nagpapasalamat sa kagurangnan, taigwa ka kayan. No? Asin, pagka mabuot, imbis na angguton, aramon na muna kung taano iyan na ginibukan sarong tao. Bakong anggut ka na tulos. Kung ang aki nindo may nagibong sala, anggut ka na tulos. Di mo na inaram, ano ito na agibo mo yan? O kaya, imbis na anggutan, tukdoan. No? Tukdoan. Pagka mabuot. Yan. Sunod, pagka mabini. No? Imbis na pagkapaslo, pagka orag, no? Pagka mabini. Aruki Saint Joseph, mabini ang esposo ni Birhen Maria, no? Pagka mabini. Sunod, pagka maimbod, imbis na pagka paslo. And pagka mahigos, imbis na pagka maugak. O yun yan. 7 langit nun na bertud. 7 langit nun na bertud na itinatao sa tuyakan kagurangnan. Pagyawan kita estado ng grasya,
na dapat nagdadanay sa satuya, no? Nagdadanay sa tuya para di kita mahulog digdi sa pagka mapaabaw-abaw, pagka maimot, pagka maorihon, pagka maangguton, pagkaurag, pagkapaslo, asin pagkahugak. Pagkahugak. Kaya dapat butantaan sa dirita na magkaigwa kaining mga bagay na madara sa to sa kabanalan. Asin irayo taan sa dirita na malaom duman sa mga bagay na madara sa to sa kasalan. Ninhulitaan kasalan, iyo ang nagsuhay sa to sa Dios asin nagdara sa to sa kagadanan. Alagad, huli sa pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo, kita tinubos niya sa kasalan. Uwinaras niya sa to, ang buhay na daing kasagkoran. No? Kaya kita magbakle kung kita nagkakasala. Padagos na magsunod sa kabutan kan Dios, tanganing padagos kitang maglakaw pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Alagad minsan, pag tinataram tayo ni dahil dapat kita magkasala, pag ang panagsabi dahil magkasala, o kaya ang katikista magsabi, dapat dahil kita magkasala. Minsan kita, o nadadangog ta, ang tao nagsasabi, tao lang nagkakasala. No? Tao lang ako nagkakasala. Iyo bagayan, pirming nadadangog ta. O kaya, minsan kita man mismo nagsasabi, tao lang nagkakasala, bakong perpekto. Tao lang ngayon ako, bakong perpekto nagkakasala. No? Alagad, girom dumanta. No? Si Jesus, yan, binasa niya ito kang last Sunday, naghali si Jesus sa Jordan, pano kan Espiritu Santo, giniyahan siya sa kalangtadan kan Espiritu Santo kan siya papuli na, 40 aldaw siya duman, asin pinagsugutan siya kan demonyo. Dahil siya nagkakan sa bilog na panahon na iyan, kaya nagutom siya nin marahay. Si Kristo, mahiling ta dyan, si Kristo nga ni tao man, no? Nagutom siya nin marahay. Sinigutan man siya kang demonyo. Alagad, ano to, dahil siya nadara sa tentasyon. Diyan sa pinakaenot na pinakaenot na tataramo na kalaag. No? Taninhuli ta si Jesus, panukan, Espiritu Santo. Kaya dapat kita pirmi pano kan Espiritu Santo. As in, paano kita magiging pano kan Espiritu Santo? Paano ang Espiritu Santo pirming yaon sa tuya? Kaya dapat kita pirmi yaon sa estado nin grasya. Estado nin grasya. Pag ninhuli ta pagyaon kita sa estado nin grasya, ang Espiritu Santo yaon sa tuya. Paano kita kan Espiritu Santo? Diyan ang matabang sa tuya. Tayong magkusog kita, no, sa pakikipaglaban sa tentasyon. No? Magkusog kita sa kaluyahan kan sa tuyang laman, kan sa tuyang hawak. No? Sa tuyang hawak. Kaya tandaan ta permi, ining sa Salmo, ang sabi, namumutan ko ang kagurangnan, hulita dinangog niya ang sa kong tingog, asin mga pakimaherak. Dinadangog niya ako, kaya mag-aapod ako sa iya, sagkod na ako, may buhay. No? Kaya kita, pag medyo nasasakitan kita kan sa tuyang buhay, no, nang luluya, nadadarakan mga tentasyon, nagiging maangguton, no, maurihon, o ano pa man duman, pero kitang mag-apod sa kagurangnan. No? Pero kitang mag-apod sa kagurangnan. Lugod, ini ang magtataksa sa isip ta, asin sa puso ta. No? Na maapod kita sa iya, sagkod na kita nabubuhay. No? Sagkod na kita nabubuhay. Mag-apod kita sa iya, sagkod na kita nabubuhay. Kaya, yan, tapos na tulos kita. Anong oras na? Madali lang, no? Kaya, dapat, sa paglakbay niya ito, digdi sa kinaban, permitayan balunon. No? Permitayan balunon. Na, dapat kita katong mga bertud na to, para dahil kita mahulog sa
pagkakasala, no? Pagkakasala. Ano po? Kaya ngunyan po, magayon na tapuson niya to ang sa tuyang episode ngunyan, ang sa kuyang talk ngunyan, sa pag-awit, no? Pag-awit na mapagirumdum sa tuya sa tabang nahali sa mahal na Diyos na siya ang pinaghahalian niya to nin kusog. Ano po? Pinaghahalian ko. Tanganing malabanan ang gabos na kinabanon na bagay. Kaya gabos po kita magtindog, asin, sabay kitang maaraw. Tindog po kamo. Yan, tiguhurugakan na kamo. Ay, alam. O, dyan pa lang. O. Kaya, sabi ba kan duman sa kanta, no? Kaya kung ika nagagabatan, dakol na tentasyon sa imong nanunumpungan, padagos lang sa pag-apod sa Diyos, tadai ka niya papabayaan. Dadangugon niya ang sa imong tingog asin mga pakimaherak. No? Kaya ngunyan, ano ang buta? Anong mauta? Kabanalan o kasalan? No, siyempre ang pipiliun ta, kabanalan. Ano yan? Kaya mo? Kaya ta daw napiliun ang kabanalan. Kaya mo daw da ipabakalan sa imong boto. No, pag ini kaya da ipabakalan sa imong boto, masabi madalion simbagan, simbagon iyo. Pero ini da mag-ako nin kwarta hali sa mga kandidato. No? Sa bulsa ngayon, pero ang boto sa balota. Ang kwarta sa bulsa, ang boto sa balota. Iyo bagayan permi. Pero kasalan man giraray. Ano? O magtaram, kaya mo daw na magtaram sa mga nahihili mong sala sa komunidad o sa gobyerno. Yan. Yan. Kung talagang pinipili taan kabanalan, tayo magkaigo kita ng buhay na daig kasagkuran, dapat kaya tani. Asin, kayanon tani. Alaga di ito paminsan masimbagan ngunyan, ano? Alam ko ang iba dyan nasasakitan. No? Sa madaling sabi, kaya mo daw na di mahulog sa pagkakasala. No? Kaya, kung talagang medyo naluluyahan pa kita, no, maluya pa sa tuyang buot, na makipaglaban sa kasalan, lalong-lalo na ngunyan na eleksyon, na medyo igwang mga tentasyon na yaon ngunyan, presente ngunyan, na masakit tang labanan. Duman baga sa kanta, sabi duman sa kanta, from the snares of the dark, O Lord, save my life, be my strength. Kaya kung kita nagagabatan tayo lang yun ulit-uliton ta, no? Girumdumon, no? An kagurangnan, iyuan sa tuyang kusog. Iyuan maligtas sa tuya, iyuan madara sa tuya, sa buhay na daing kasagkoran. So, yuman lang po yan. Good evening po. Dahil nagtakay po na panibang speaker, no? Upang tagrari si Brother Marks. So, pinapractice ko na po ulit, nagdadang-adang naan sa iyong paghali digdi. Sa first Sunday of April, mahali siya digdi. And hopefully, tulong bulan ang maagi, bago mag-abot ang June or July or even August, o ordinan siyang diakono, kaya pika-practice ng maray. So, Brother Marks, salamat sa imong pagtukdo, asin pagiya, sa banwaan kan kamalikan. Hopefully, dito paglingawan, ini yung tinutukdo sa tuyan ni Brother Marks. Na miski nga kami, nakakanood man giraray. Ano po. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Sa tabang asin paimigas tuyo mahal na patron, San Antonio de Padua, asin ang padagos sa pagnubina kay Senyor San Jose, bendisyon Diyos makamhan, ang Ama, ang Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. So binilang ko po ang nag-attender, 75. At least may nagdagdag na 25. Giraray, papagirumdumon kita, ay na po, magdara, tigsararo sa maabot na Webes. Sa aga po, Biyernes, igwa kita ning Via Crucis, 5:30. And sa aga man, inaapod ta na, abstinensya. Salamat po.